Ndani wanzeru akuziwa izi? Ndani wanzeru? Ndani wanzeru akuziwa izi? Cherani kuti mumve. Olire, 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 olire. Ah, oh, ah. Emene nyamatayo mwana achiyamba kudwala ndito nthenda yoonesa ngati kuti m'mimba momwe munali chinthu china chimene chimamuvuta. Ndiye anadwala ndithu, kuyesetsa ife makolo ngati makolo, kuyesetsa kupondaponda mundumu, zidalephereka. Ndi pamene nyamatayo amatisiya, ndipo tinapanga dongosolo la mwambo wonse kumaliza. Tinalimbanso mtima kuti basi zinthu zidapita, kumano chongodabwisira kuti pa 20 mwezi uno pakupezeka kuti tikumva mbiri kuti kwa group kwabwera munthu. Pamene zoti anthu akamati ndinamwalira, zimenezozo mwina akuziziwa ndi anthuwo, chifukwa choti zinanga mwina ngati zinafera ngati mmasenga. Koma nene ngothokoza Mulungu, pamene ndimazunzikira kumenekoko kuti ndimakhala ku nyumba yolongosoka, ndime imene ndimalimayo yomvetsa chisoni kwa basi. Munthu sangakwanise kulima ndime imene zoti uno ndimati ndikalima ndimalephera kuyankhula kunena kuti ndatopa, koma zimakaniza. Mpulogalamu ya Zilipati mu tsiku la lero tikhala tikucheza ndi munthu wina amene anamwalira ku Neno ndipo wauka patadutsa zaka 15 ali m'manda. Dzina langa ndi Ellen Kabisa. Tikhale limodzi timve nkhani yonse. Ine William Stima, ndimakhala boma la Neno kwa T/A Mulauli, group Chimpati, village Tundudze. Mwanayu di anadwala kwa nthawi yayitali, muchokera mu 2000 nthawi imene anabadwa kufika mu 2005 imene nyamatayo mwana achiyamba kudwala ndito nthenda yoonesa ngati kuti m'mimba momwe munali chinthu china chimene chimamuvuta. Ndiye anadwala ndithu, kuyesetsa ife makolo ngati makolo, kuyesetsa kupondaponda mundumu, zidalephereka. Ndi pamene mwanayo amatisiya. Atimwe, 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 atimwe. Mkulu waseme wasalumbilisa Yesu nao Mukutekotiwe Iwe mwana. Ndipo tinapanga dongosolo la mwambo wonse kumaliza, pakanano tinafika poti mwambo watha, zonse zimene zapita. Tinalimbanso mtima kuti basi zinthu zidapita, kumano chongodabwisira kuti pa 20 mwezi uno pakupezeka kuti tikumva mbiri kuti kwa group kwabwera munthu amene wachokera ku dera la Kuzomba, amene akuti amakhala ndi amalume ake, ndi amalume akewo anamuchokera kupita ku Lilongwe. Ndiye akudzamuza mwanayo kuti makolo ako anachokera ku Neno kubanja la Alobati, komano mudzi mwake mze nkupita ku Chileka kubanja kumene anakapalira nyamatayo. Ndi akuti anabwera naye ali ndi zaka 5 kufika kumudzi kudzaona monga kwa makolo kuno kuneno. Atatembenuka pamenepo kupita ku Chileka, amalume ake anatenga mwana uja kumakakhala naye. Amayi ake akuti atabwera kuno anamwalira, ndipo ndizoona zoti mayi wake noti anamwalira. Anayenda wapasi kumeneko kunka afufuza ku Neno, anayenda ndithu wapasi kudutsa msewu wa Lilongwe, anafika pazalewa, anatenga wachanga, anagona njira kuti pamanda tsiku loyamba. Anadzuka pamenepo ulendo kokatulukira pa Neno boma kumeneko. Ndipayakalowa mudzi mwaka moto atalemaso kuti andera, anakafunsa munthu wina kuti ndatopa munthume, thandizeni malo ogona, ndikufufuza kwa makolo anga kuneno kwa ati Emulauli, group Chimpati, koma akuti makolo anga ngakwatulutse pabaja palo basi. Adagona, mamawo ananyamuka naye ulendo naye kwa a group achimpazi kukamtula kumene kuti mwanayo tamumvani munthu zimene akufotokoza, mwina a group mungamdziwe bwino lomwe. A group aja taona, a group ondalo batiwo ndi mubale mwawo ndithu. A group atamuona nyamata, nkhope za palo basi sana adaone kuti zathawana ndi imene history akufotokozera. A group aja anagwidwa nacho mantha kuona kuti nyamata akuzitchulayo anamwalira, makolo akenso anamwalira, komano uyu zikutheka bwanji kuti apezeka ali wamoyo, akuti akuchoka kuzomba? Pamenepo chinakhala chowapatsa a group mantha. Anayitanitsanya kwa Watundudze kuti tabwerani kuno mutasaona malo ali kuno. Atapitanya kwa Watundudze kukaona munthu uja, munthu uja atapatsa mafunso amene ati kwathu. Timwatu ndikuti banja apo alobati mayi anga anamwalira kumeneko. Ine ndinali ndi malume kuzomba, ndiye tinapeza kuti akubanjako monga ngati amayi akulu kumeneko anakana kuti sitingapite kumeneko chifukwa mwana amene tikudziwa anamwalira, zoti tingakatenge malo ngati ameneyo ife ayi. Ino anyabwa wamuona chochita nazo zimenezo, si munthu amene asabwere pano. Agulupu atalandira uthenga anaona kuti ndiwalemetsa, ananyamuka naye mwana kupita naye kwa gogochalo kumuyandolo kumene kuja. Atakafotokozera gogochalo, gogochalo kumuona mnyamata ndi wosasiyana ndi wapabanja anyamata amene ali palo basi, anaona kuti aa, munthu uyu umfufuza akukamba ndithu kuti pamenepo amene ndikuwadziwa. Anafunsa kuti mayina awo amene mwina mwake wina wake ungamkumbukire mayina, akuti pali Dolofe ndi Zandekha, ameneyo ndi amene mayina awo ndikuwadziwa, kuti pakuti pamenepo ndi pamene ndinabadwira imene mayi anga anali pamenepo, akuti podutsanso munsewu ndamuona mchemwali wanga pamenepopo. Agulupu aja anakhala kakasi, anthu atayamba kukhamukira kubwera kumuona munthu wosasiyana ndi anyamata amene tili nawo pamodzi pano, ndiye chinakhala chodabwitsa. Ndiye agulupu ananena kuti mawa tipite kwa TA ndi makolo apamodzi tikakambirane za mnyamatayo kuti tikakhala motani. Tinapezeka kuti mati nanyamuka ulendo ukapita kwa gogochalo, anasanyamuka ndi azimayi, ine ndinalephera kusapita. Kupeza kuti gogochalo anafufuza za anthu za munthu ameneyo waachita kwasakira muno ndi muno, koma makolo anakanitsitsa kuti chinthu ichi tikuchimvetsetsa, sitingathe kuchinyamula. Inu gogochalo muchiona kuti muchiyike, ife ayi, kwathu kulibe mwana asowa kapena anapita kwina kwake ukasungidwa ndi wabwerako, sitikuzidziwa izi, ndi zamalaulo kwa ifeyo. Ndiye timenenelo anabwerera gogochalo kuona nkhani yalemera, anakaisiya kwa apolisi. Apolisi anayitanitsanso akubanja. Mmawa kunaja anthu ananyamuka ndi ulendo. Ndiyene ndidakhala phe ndinalingalira kuti kuti chinthu ichi chikuonetsa kuti chikukamba history yapa kwathu pano, komano kumene chakulira ndi kumene chinali chinthu chimene tikudziwa kuti munthu uyu anasowako kwa pano pano, koma tikudziwa panopo ndi anthu amene munthu amene anatisiya. Ndiye makolo aja anatsogola chakummawa ndi chofulumira kupita polisi kuja. Kumene kuja anayesetsa kuyankhula munthu muzidalephereka, ndi apolisi adauza kuti pafute pasakuti munthu ameneyi mumtenga mukakhala naye kwanu, pakali pano timtenge tipite naye kuchipatala akapimidwe kuti akaoneke kuti ali ndi vuto kapena alibe vuto. Ndiye ine ndinanyamuka ndi mphanga ndinamuza amwene ine munthuyo ndikamunyamula sauza kumene apapati pano, komanso ine ndine mtsogoleri, ndine mbusa, sindingalole chinthu ichi chikhale chozunzika pamene ine ndilipo. Khristu ndiye mfulu wakusamalira ena, ndi musamalire munthu ameneyi kuti tione mapeto ake kuti zipherezera motani. Tinanyamuka ulendo, tinakumana nawo gulu azimayi akubwerera, ndiye tinawafunsa zakhala bwanji, ndakuti tikakhale pasi, tifune tisafuna kuti mwa munthu ameneyu abwera naye apolisi ndi agulupu ndi ata atazatipatsire, ndati tikakhale pasi tisankhe munthu amene angadzipereke kusunga munthu ameneyu. Ndiye ndi ulendo tikubwerera, tiyeni tikakhale pasi kunyumba tione kuti tikapanga bwanji. Tili nawo zakuti ineyo ndapanga chisankho, ndaganize mnyamata ndikamutenge. Ndandatuza kuti inuyo mupite kukukuchalo mukapangeni handover kukuchala pampatseni munthu ameneyi. Panopo chinthu ndachitenga, tili naye mnyamatayo, kukhala naye bwinobwino, palibe mistake ina iliyonse, ndipo akuonetsa kuti za mwa Mulungu amazikonda, ndipo noyo ine ndikukhala onyadira kuti Ambuye thandizeni chinthu ichi chioneke mutu wake bwino lomwe. Timafuna titadziwa kunena kuti mwina munthu ameneyu pali ubale wanji pakati pa inu ndi ameneyu, komanso mwina anamwalira chaka chiti? Chengeti amene anamwalira mu chaka cha 2006 imene anamwalira, kufikizira chaka chino akubwera chaka 21 chimene ifeyo tikukhala kuti tikulimbana moyo mtima kuti chabwino, feyo ngati chili choti tinayendera mu njira zina, ngati lero munthu yenera kusamalira munthu ameneyu, tione kuti mapeto ake tipherezera ndi chani. Ubale wa ineyo ndi munthuyo ndikuti iye ndi ndikayerekeza mwanthu imene anali mphanga ndithu wa mayi ang'ono ali mwathumu amene anamwalirawo, ndi ubale wambiri umene tikukhala nawo kwambiri. Ndiye mwakamba kunena kuti munthu ameneyo anamwalira kalekale. Mwina mungafananize bwanji nkhope kapena kusiyanisa bwanji malemu amene anamwalira 2006 ndi munthu amene abwera panopayi chaka chinochi panopa mu July muno, nkhope zawo zikufanana? Zikumafananira nako kuti iye sakudandaula kuti fane iye amene anamwalira anali waoneka ngati woyererako pang'ono, ndiye akudandaula kuti ineyo anthu anandichita chipongwe kundidetsadetsa chonchi, pamene munthu amene anali woyererako ndithu lero kundipanga mtundu umene thupi langa kundidetsadetsa chonchi, ndizo zandinyasa kwambiri. Nkhopezo ndithu zikufananira nako kuti anthu ambiri amudzi akuchitsimikizira chinthu chakuchivomereza kuti anthu nichonde musungeni munthu sakutayana ndi abale amene anakali pano ndi moyo wayo, onse akufanana ndithu. Anthu ambiri akulimba mtima kuti zikhoza kutanthauza kuti ndiyemwemwe. Taonapo ndithu anthu ena akunena zoti mwina kwakuti wapezeka munthu anamwalira wauka wabwera, mwina kakhalidwe ena amapezeka mwina mutu zinthu zina mwina sizikuyenda. Amene kakhalidwe kake mwina mungamfotokoze motani? Chimene chomapangitsa kuonetsa kuti chinthu chinalidi madera ena ake, pamapezeka nthawi ake akumagwidwa ndi mphamvu ngati ya ziwanda, koma njenje pena akagona kuti adzuke kulephereka, pena tomatudalira pemphero kupempherera ndi ndiyona akuyamba kuchemerera, kena akuti wadzuka kuyamba kuyankha naye. Zimenezo zimene zotipangitsa kuti munthuyu ali kudera lina lake ndithu, zimaonetsa zisonyezo zimenezo. Kumtuma akutumika bwino lomwe, kumuyankhula, kuyankhula naye bwino lomwe, mona the spirit chena yake yonetsa kuti munthu zidabale pokhanga panasokonekera, alibe nkhanza ayi. Kumbali ya kachezedwe, nkhani akumatha umakamba bwino nkhani yoti niyo nkuimva kuti nkhani iyi mutu wake ndi wakuti. Akumafotokoza madamu bwinobwino ndithu, poti tinakhala naye pasi mwakufunza bwino lomwe za kumene wachokera ndi ntchito imene iyeyo amagwira. Iyeyo akufotokoza kuti ntchito amagwira pamenepo ndi ya ukapolo, ya kumidima, yoti amathiwa nayo mtendere kwambiri. Mwina potengera kuti niyo ndinu abusa, tinene kuti mwina kuti munthu amene abwere mmampempherera, kapena ngati pa mtundu munapanga chani kuti abwerere munthu ameneyi? Nene zoona, pakati pano malingana ndi chikhulupiriro, kumano izozo sitinayiwalanso zoti ndingati timapembedzera za munthu ngati ameneyu kuti kapena chani, koma kuti mwina Mulungu wakufuna kuchionetsera chinthu chimwe nthawi ino yotsiriza, kuti mwina mwake tidziwe kuti kumwamba kuli Mulungu, kuti palibe chobisika pa dziko lapansi, chidzapangidwa Mulungu wonse chizindikira. Kumakhala naye niyo nyumba imodzi, simukumaopa? Madamu, kunena kwazona, pa chikhulupiriro changa ndi Mulungu chimene ndili nacho, sindiliwopa kuti sakapanga bwanji, koma panenso ndikumgonekezanso ndi mwana wanga, chidzukulu changa, akugona naye nyumba imodzi, kusonyeza kuti timapanga test kuti ndimuone kuti kodi ndimva kapena atachita chipongwe anawa ndi usiku mnyumbamo. Koma aya, akungogona mpaka na mamawa kuja bwinobwino, kudzuka, "Mwadzuka bwanji?" "Ndadzuka bwino kaini." Mumaonetsa kuti munthu ndithu, munthu ndithu. Komano zimene amafotokoza akafasa ndi zimene zimaonetsa kuti munthu anali kapolo ndikwena kwake. Mwina asanamwalire munayesa akuyendayendapo, mwina kuti amalo ena kaya asing'anga, mapemphero, kuti mudziwe kuti mwina chimene chinkanchitikira ndi chani, kuti mwina ngati panali anthu ena amene analowelerapo? Kuyenda kwende kunalipo ndi madamu, kuyenda kunalipo kuti tinayesesa kufufuza kuti tione kuti chimene chinapangika ndi chani. Amangoti akuti kapamba, akuti ndi amene amapanga zimene timapona nthawi kuti timatukula m'mimbamu, kugwira ndogwira, akamagwira amati kamakanga tikansengwa, kumaonesa ali kapa, aino ake amati kapamba. Inde zinalephereka kuti thandizidwe nthawi imene pana vuto limene linakula mpana anamwalira napo. Timafuna kuti mwambo wa maliro unayenda motani? Mwambowu unayenda ndithu bwino lomwe motetezana, ngakhale panalibe mwina maganizo oganizirana, komabe timalimbikitsana mtima kuti pasalilidwe ngati wina ake wamona wapanga chinthu ichi, imfa inabwera, ndi tisalire ngati wina ake wapanga chinthuchi mopserana mtima kapena momatchulana mayina motero ayi. Tilire mwambo wathu wamaliro chitechitika, amene wapanga chimenechi sitinamusiwe, sitinamuone, timusiye Mulungu akhale Mulungu, chifukwa tikhoza kutemana, koma mwina imfa ili yochokera kwa Mulungu, tingozisiya manja mwa Mulungu, kuti imfa inalengedwa. Ino mwambo wamaliro tamvana bwinobwino, zonse zinatheka, dongosolo lonse mmene zimakhalira ndithu mwa mwambo wa maliro kuteka ndithu. Ndikukhulupirira kuti mwina pakati paso wakhala kuchitika maliro, mwina akuluakulu munapita kumanda kumene muna mukaone. Mutapita pamene panagona thupi lake, munakapezapo zotani? Adi bwinobwino, monga mmene pamakhalira, monga mongosamalidwa, timapita mwakalambulira, mwakakwezera, almost panaoneke mistake kuti kapena paoneka chibochina chake kapena pakuvukira kopeza kuti ati chimene chachitika palibe. Anthu ambiri sakundipatsanso kulimbika kuti musachite mantha, samalani chinthuchi chimene Mulungu mwina wakonzera kuti achite manyazi za mphamvu za dziko lapansi, kuti Mulungu alemekezeke. Ndikudya naye mbale imodzi, sosatiso kupasa payekha, ndikumadya ndi mwana wanga ndike chidzukulu kanga, ndikumadya naye mbale imodzi popanda kuonetsa nkhanza zina zilizonse. Sizina lero sinale pataphina mwana kuti mwana akudira kuti uyu wandimenya ayi. Ntchito zimene yakufotokoza kuti akuti amalima, koma kulimapo amalima chindime choti wina wake sangachikwanise, pokuti yekha kuti achiyang'ane chindimecho chita nacho mantha, koma kuti aweruke kapena kuti alankhule amalephera, amangolima eka eka, akatopa kunyamuka nkumapita. Yakuti ndimeyo imakhala yomuopsa, amatsimikiza pagulu ndithu kuti ndime imene akuluakulu palibe imene angalime kumene ndimene zimatani zimalima. Ndi chimene chichoti chakhe choti zoti munthu anali kapolo pena pake, ndinje magwidwe a ntchito, madyedwe imene pake anakhala omuvuta. Msinkhu umene ali panopo anakaneta kukhabe otuluka kupakang'ono, komabe ndiwe msinkhube ndithu, ndikuyelekeza ndi mmene zaka zake zilili, ndi mmene mwina ake amadandaula kuti amauza anzake kuti ine ndinali woyererako, koma akumitima adipanga chipongwe kundidetsadetsa. Kuyenza kuti munthu akuzindikira chimene chimachitika kumene analiko, ndipo mwina mwake ndi Ambuye yemwe wapangitsa kuti amasulidwe atuluke ku dera limenelo. Ine ndinamufunsa dzulodzuloli. Wandiuza ti malume, chimene chingakuti chimene ndingakuzeni kwambiri ndikuti munthune ndinali kudera logwiritsidwa ntchito mwankhanza, pakuonetsa kuti chinthu ine munthune ndinachitapo kukangogulitsidwapo kuti ndikagwira ntchito imeneyo. Ndi chimene ndingathe kukuwuzani ine panopo basi. Sindingathe kukapangani zambiri yayi, koma chimene ndingathe kukuwuzani kuti ndinachita kugulitsidwa kupita kudera limenelo kukagwira ntchito ya ukapolo, koma ndi mwayi mwa Mulungu yemo ndikupezeka lero ndikubwerera. Malankhula choncho ndikufotokozera mtundu wa Malawi ena kuti panopa nyengo yafika povuta, tili kumapeto kwa chiweruziro. Mulungu akufuna kubwera. Tiyenera kuchita zozizwitsa, zodabwitsa zimene zili zosamvetseka ngati zimene zandichitikira ine. Kona tifunitsitse kwambiri, tikhulupirire Mulungu kuti Mulungu amakwanitsa chinthu chimene singachikwanitse. Mulungu ayenera kukwanitsa. Amphamvu onse akhale chete, ulamuliro wa Mulungu ulamulire. Chimene timachiyembekezera, chimene lero ine ndachiyembekezera kulandira chinthu chimene m'maso mwanga ndidachiyiwala, mbiri idapita kalekale, ndidayiwala kapena mwakuti, koma lero chikubwera chinthu cha mwati. Ine ndifuna ndiliuze anthu wa Malawi kuti ena zikachitikira azilandire ndithu kuti nthawi yake inoyotsiriza zozizwitsa ziyenera kuchitika. Kumene makhala ndi kuno Kunnenu, Musupatu, Nduze, T/A Mulauli, kuku Chimpazi. Tinanga ndine Thomas Robert. Amalume anu amatifotokozera kuti munamwalira, tatifotokozani zambiri zokhuzani nkhani imeneyi. Nkhaniyo ndi yayikulu kwambiri. Ine semasiku akundimvetsa chisoni malingana ndi mmene ndimakhalira kulendoko. Chimene chinachitika nzoti makolo anga anachoka kunoko mudzi mwathu Nduze, nde atapita kuchileka anakabereka mwana, mwanayo nkukhala ineyo. Nde anabwerako kumuzi kuno nkubwereranso kwa Tunduze konkuno. Nde anandisiyirako ndi malume anga amene wamatchedwa Lameki. Nde Alameki ndi amene anatenga tafika kuno Kunnenu kuzangokhala kwa masiku ochepa pang'ono, kenako nkunyamuka nkumapita kuzomba. Tikaponera kuti chithandizo chimasowa pomweno ndinkabwera pomweno pomwe ndinkayendano mpaka tafika pa Lilangwi. Kenako ndayambano wa basi tafika pa Zalewa, ndili ndikuti nditenge peso watalawo, mapiro ake mwina nditauchita ngozi pa galimoto. Kenako pomwe ndayendano yachanga zatulukira pa boma. Kenako no ndayambano kutopa pita paja, ndakhala chinthawi. Kenako ndafikano mudzi pa Kamoto, Akamoto. Kenako ndakumana ndi mnyamata wina wa pa Chimpaza Group. Nde ndamufunsa kuti ata ine pandidera ndimafuna malo ogona, nde malo ogona ndikuwasowa. Ndakuti iwe kuchokera ku ndithu kuchokera kuzomba ukupita ku Atunduze. Nde ang'ono pomwe akanena kuti iweyo gona poti kumene kuchulako ndikutali ndi mmene watopera. Kenako ndinagona. Kenako pomwe tinkanyamuka mmamawa kupita kwa Achimpazi a group, pomwe akanena kuti pomwe akandifufuza, pomwe ndinkatchula anthu akwathu amene anali nawo ndimatiwa, pomwe akayitana anthu akumuziku monga amfumu a ujeni Atunduze, anapita kumuzi kuja kukandiona, nkhopeyo kuiona, akuti ndi wathu amene. Ndiye ananena kuti mukafufuze makolo onsewo akabwere, chifukwa mwana kuti mmene watoperamo sangakwanise kuyenda. Paka tinakhala wiki anthu aja sakubwera. Ndiye titafika chonchija anapezeka tona kuti nkhani yakula, tukayitana anthu, panangotumiza uthenga olokupita komwe sanapite kwa group. Ndiye group inakulira nkhaniyo pomwe ankakandisiya kwa T/A. Pomwe anayitanisa makolo aja nkupita, anthu aja nkumakakana. Ndiye ataona kuti nkhani yakulaso kumene kuja, pomwe ankayitana apolisi. Kenakono apolisi ndo amene ankayitanisanso makolo aja kachikena kukakambano milandu ija. Ndiye ananena kuti panopa ngati mukukana koma nkhope zikufanana, munthu sangachoke kuzomba kukafika mpaka mudzi kwanu kunena kuti kudziwa yekha kunena kuti kwakuti kwakuti akuli azibale anga, muzi wako ndimaudziwa bwinobwino, azibale ake nkumatchula bwinobwino. Izozo ndi zinthu zazikulu kwakati sitilola munthu amene muli. Ndiye pomweno ankaganizisa kuti pomwe ankapempha munthu wamkulu wa pamene kunena kuti bola tikakambirane kaye. Ndiye pomwe ndinkakumanano ndi abusa wano, pomwe ankandilenga kunoto ankayanga kuti ine mwanayo ndimutenga pavute pasavute. Ndiye pomwe tinagwirizana ndi apolisi kenako kulati amene pomwe ankanditenga kubwerana ndi Chabo Thomas Mafaritsi, unena kuti wafotokoza, unena kuti kuzomba kumeneku unapita ndi amalume ako. Amalume amenewa, kuti udziwe kuti ndi amalume ako, unadziwa bwanji? Ndinadziwa chifukwa ndinakumana nawo kuchilekako. Komano chimene chinandidabwitsa inenso, chomwe chikundidabwitsa, onena kuti ndafika kunoko muzi mwathu Nduze koma ndikukhala bwinobwino, koma kuti ndifufuze zinalo, akuti zinalo sizikuliziwa. Komano ndi mmene zikuyendera nkhani, munthu anthu ayenda akumayankhabe kuti ndi m'bale wawo, komano ikukhala ngati ikukuliyabe poti amene ananditengayo zina yake sakuliziwayi. Chabwino, ndino muna kuzomba kumeneku makhalidwe. Apapa abusa amafotokoza onena kuti umagwira ntchito zoti kuti mwina ndi kuthupi munthu sangagwireyi. Tatitambasulire magwidwe a ntchito, madyedwe, mwina kakhalidwe, zimakhala motani kumeneko? Ntchito zimene zimakhala kumeneko zindene za ukapolo ndithu, chifukwa apapa ningothokoza Mulungu pati ndakumana ndi azibale angawa, ndikuyankhulana nawo bwinobwino. Komano zoti anthu akamati ndinamwalira, zimenezozo mwina akuziziwa ndi anthuwo, chifukwa choti zinanga mwina ngati zinafera ngati mmasenga, chifukwa ulo zitakhala ngati kwa Mulungu, zitakhala ngati za kwa Mulungu sizingateroyi. Koma ine ningothokoza Mulungu pamene ndimazunzikira kumenekoko kuti ndimakhala ku nyumba yolongosokatu ayi. Komano ine ningothokoza kuti apapa ndafika moyo otino ndakumananso ndi abale anga kachikena. Nyumbayo inali ngati kachisakasa kozungulira, komanso pakati pa chisakasapo panali ngati chimtengo chachikulu chimene chinachinga ngati denga, oti ona mvula imati ikabwera si madziwo samafika mkatimo. Dzina la mtengolo singathe kulidziwa kuti ni mtengo wanji, chifukwa masamba ake ndi akuluakulu kwambiri. Zidali zinthu zodabwitsa. Mbali ya kumunda ndi zotino ndimalima, komano ndime imene ndimalimayo yomvetsa chisoni kwabasi. Otola anthu olo kuwaona kulima ndime imeneyo ndizomvetsa chisoni kuti munthu sangakwanise kulima ndime imene, ndipo ndime imene imandiopsa kwabasi. Imakhala yayikulu kwambiri zoti olo ndimati ndikalima ndimalephera kuyankhula kunena kuti ndatopa, koma zimakanika. Komano ndimati ndikayilima ndime nyeso imakhala yomvetsa chisoni, kwa ndimati ndikayimaliza ndimeyo imakhala thupi langa lilofoka. Mwina kumunda kumeneku mapita ku nthawi zanji, komanso mabwera ku nthawi zanji? Komanso akambaonera zoti ndime imakhala yayikulu, mwina imakhala iyo yayikulu motani? Imakhala yayikulu ndithu, mwina itayonena ngati 8 meters ija zayendanso ngati 8 meters, 8 meters ija, zoti ndimaiti ndikayilima ndimeyo imalawira mamawa kupanda kuja zuwa lisanatuluke, koma ndimaweruka 11 kulo. Ndinu wakhaziti waweruka, chakudya amakupasa kapena zimakhala bwanji? Chakudya ndimasachopewa, chifukwa chomwe chimandidabwitsa nchoti ndime ndikayilima, pomwe kumuzi kuno anthu amati akalima ndime chimanga chamachikolola, koma ine ndimati ndikayilima ndimeyo chimanga chole simachiona, ndimangoona mapesi okha. Nthawi yokololayo chimanga sindimachiona, ndimangoona mapesi okha basi. Chimangacho chimangomera basi, mapesi osaoneka. Kungopezeka zoti ndikakayendera ndimapeza kuti chimanga chija chakololedwa, koma komwe kwalola chimanga simachiona. Nyumbamo chimangacho simmachionamo kuti munakolola achunji kapena pake? Ayi, ndipo mulibenso katundu wina aliyense, mulibe katundu wina aliyense. Munda mmenemo nthawi yolima mmalimamo anthu angati, komanso kunyumbako mmakhalakonso anthu angati? Inangokhalako ndekha basi. Ndimati kukacha ndimalima bwinobwino, koma kuti ndo ndipeze zoti ndipeze ziganizo chonena kuti apapa ndatopa kwa tsiku la lero, zimakanika kuti ndiyankhule, zimalephera. Nyumbamo makhala moyekha? Ndimakhala ndekha. Nyumba imeneyi adayimanga motani, ndioneka bwanji? Komanso kuzombako inayandikana ndi nyumba zina, ngati kuti mwina ngati timatha kudziwa kuti mwina nyumba yakuti inayandikana ndi yakuti, kumeneko nyumbazo nziyandikana? Nyumba inangokhala ngati kaljeniwo mene imachitira nkhokwe ija yozungulira basi, komano pakati pa nkhokwepo panali chimtengo chachikulu. Ndeno amene umakhala nawo amakhala kuti? Amakhala nyumba ina yake yochita bwino ndi yamalata yawaka simenti basi. Kunyumba kwako yomwe akafikako? Ayi, kufikako amandilesa kuti samakafike koyi, kuwa ndimati ndikanena kuti mayi ndikalowe nyumba koko kubwera mvula, kuti ayi, apapa nzosafika kuti ungakalowe nyumba amoyi, ungogona momo, lokunyowanso kunyowa, koma zimathekati zinimanyowa adi. Chabwino, ndeno mwina zakudya kunyumba kumeneko amakubweretsera kapena zimakhala bwanji? Zakudyazo nde zinali zovutikira. Ndikamaonanso ngati kumuzi kuno zoti zokudyazo nde ngati ndayamba kudyanso mmasiku amene wawa kumuzi kuno tafika. Madyedwe ake amakhala ovuta kwambiri, chifukwa chakudyacho chimabwera ndithu, koma sikuti chimabwera mwa nthawi yake. Komanso ngati chimabwera ndikuti mwina kamaliza mtanda uja ndi mwayi, chimabwera chochepa, sikuti chimabweranso chochulukayi. Amangopanga mtanda umodzi basi. Iwo zotu nde zina zimapezeka ngati masamba, komano iwo zokuti ndizidziwe zina lake zinali zovuta kuti ndizidziwe zina lake. Nyumba mmene mumakhala iweyomo, timafuna tidziwe kuti mwina mmakhala mowala? Ayi, ndizovuta, nenso zimachita koma ndimvetsa chisoni ndi mmene mumakambira. Mwina chimdima, kungoyerekeza kuti munthu wina wabwera, atha kukuonamo? Ayi, sangaone, komano atakangoti kuti mwina wamatsenga amene atha kuona. Komano chodabwitsa ndimangozindikira kuti ino kuli kowaka basi ngati masimenti aja kumene koko kuchisalasa ndimakhala ineyo, kuwaka ngati mmene amakhalira kumanda kuja. Amene umakhala nawowa, amene anakupitisa kumene kokowa, amene umalimira mundawa, iwowa umalima nawo kapena umalima wekha? Ndimangolima ndekha, palibenso amene amandithandizayi. Munda umene unali wachani? Chimanga basi. Mundawo ndoti ndi waukulu ndithu, koma ineyo ndime imene ndimayilimayo ndikuidziwa ndithu, ndi yayikulu kwambiri, kuwa ndimati ndikaweyamba mwina chaka chija chimatha olo tsiku lopuma. Chapo ndinu munapolimapo umagwisa ntchito chani? Umagwisa ntchito makasu omwewa kapena umagwisa ku ntchito chani umene wotha yolima? Magwirisa ntchito makasuwa, komano makasuwo kasulo ineso simmaliwa, ndimangozindika kuti munda ulima. Ndimangona pinoka kuti apapa nendenda kugwiradi mzinga apapa, komano ndine imene imalimidwa penepopo. Zomvetsa chisoni babasi, kundikuza mtima. Umalima ni mpini okha opanda khasu leneli limene timalimira m'munda lija, kakupalira kakutani? Umalima ni mpini okha ndithu, kumatheka mno bwino? Ndimatheka bwinobwino, kumene khasu lenilenilo lachitsulo lokuti ndilione pene limakhalira khasu ndimakanika. Chabwino, ndeno mwina nthawi ya mvula kumeneko kumundako zimakhala bwanji? Umapitabe kamene umapuma? Ndimapitabe monga malamulo limene anapangayo, mapitabe nanyowa. Chabwino, ndeno wakamba kunena kuti amakubwesera chakudya, timafuna tidziwe kuti mwina pa tsiku umadya kangati, komanso chakudya chimenechi amabweretsa ndani? Chakudya chimene chocho ndimati ndikacheka kumundako ndikakhala kuti ndachepesesa, ina ndimachepesa chini nyumba momo, komano ndikakhala ndafulumira, komano chakudyacho chimabwera ndi munthu ndithu, iwomwewo ndithu. Mwina amenewo wakamba kunena kuti nyumba yawo ndi nyumba ya malata bwinobwino pakhomo pawo, ndipo chita bwino kapena ndi wovutikaso? Ngati pali wochita bwino ndi nyumba imene anamangayo ngati, komano zoti ndi wochita bwino eyo kuchita bwino kwake kondeti ngakhale kundivuta kuyankha, ifuna zama komwe iwowo ntchito zomwe amagwira sizimaoneka kumene akuti yayi. Zina mwa zinthu zimene zowawa umaziona kumeneko iweyo ndi chani? Ntchito zimene ndimagwirazo, kumva kwawa njoti ntchito imene ndimagwirayo imakhala ngati kuti imene ndimagwiramo si ya saizi yangaso imene machitirayo, imakhala ngati kundikulira kwabasi. Olo ndikabwera muzi kuno kuti ndiyang'ane ndime zimene akulimazo, zosamvekayi, zimakhala ngati zikundikulira. Ifani ndimati ndikazoka mama wathukira ngati makhala lofoka kwambiri, komano chimene chimachititsa pathupi kufokako, ndimati ndikapitaso mundako ndimalima chilime chopsa. Ndiye ukabwaterekeze kuti mwina unamba wamvapo kumeneko kuti thupi likupweteka, kaya mutu kaya chani, ndikuwauza kuti ndikumva kuwawa, nkubwetsera mankhwala kachina panadowa, zimachitika kumeneko? Ayi, sizinachitikeko, sizinachitikeko pang'ono. Nyumba imene umakhalayo ili kutchire, ili mudzi, ili mkatikati mwa Zomba, kapena ili chakuti kumeneko? Paboma penipeni, muzi mapahuwa kumanjako pomwe kuli muzi waukuluko pang'ono, kuseri kwa mamuzi umene wawo pomwe kunamangidwa chimene chocho chimene makhala inepo. Chinayandikana ndi nyumba zinzake kapena chineyi pachokha? Icho chinali ngati kukwawa ndi kwawa, kapena tene kuti kubedi pati poyambira pansinje titero, motalikana ndi anthuwo. Komano chodabwisa kumeko kumapezeka zoti ndikuvala sapato, koma sapato kuliko sinafike nazo, sindikuzoza chimene chachitika ndi chani, koma sapato zimene ndimabwera ndinazivala bwinobwino, sapato zopalibe. Ndiyero kuti ufike poti pokalowa mnyumba imeneyoyo ndikumakhala wekha, chinachitika ndi chani? M'maso mwako ukamakhala kumakumbukira nyumba imene moyo unafikamo bwanji? Okay, fotokoze motere: kuchilaka tinakhala kwa 3 days pomwe tinkanyamuka mapera bwana wina ake anabwera kuzawatenga, akulu tiyeni tikagwira kuchani ntchito, pomwe akalipititsano kuchinyumba kumene popo tinabwera galimoto bwinobwino kukafika. Titafika nakuzindika kuti ndili chifakasa mmene popo, panopa pali chifakasapo zoni kwawalo ndikuliziwa, komano kuti ndichione chisakasacho ingandikanike, chifukwa ili mwina mwake ndimasenga malinga ndi mmene magondera naye Mulungu, mwina chisomo cha Mulungu kufika kumuzi kuno, kwati Mulungu ndimakonda kwambiri, kwa anatitenganso mbusa wina kuti tipitisa kuphiri kachezera pakati, napitaso kasala pomwe kuti tinkasalapo pomwe noti pomwe nakasanzikana mwalume kangati kuti taomboledwa ndi Mulungu. Oh, anakutenga mbusa kumeneko? Ananditenga mbusa ndithu kukasala bwinobwino kuphiri, komano ntakasala tatetozoona kuti mwina mwake munthu uja wagonja, pomweno ankasanzika ikhano kuti panopa ndikupita kuti. Mbusa amene iwe unakumana naye kuti, komanso unalumikiza naye bwanji, potengera kuti kumene unaliko unali kwawekha kuphedi? Oh, ndimapita kuchalichi kwake kukapemphera, ndinapitako kafola kumeneko. Ndechina chinachitika mpomwe kuti ankagwirizana anthu kuti tikasale, nde sinakhalitse chalichi pomwe ninkanyamuka nkumapita, pakati nafikako kunyamula kaso ulendo akumunda, pakati napitanso kuchalichi kuja pomwe tinkanyamuka anthu aja, tinakwana siku pomwe ankale kuti tipite tikasale, tinapita tikasalapo. Tinanyamuka 6 koloko mmamawa, tinabwerako 6 koloko ya madzulo, masana onsewa tinali kuphiri. Pakati tinakasalako kokwana 3 days pomweno tinkaona kuti no ndikuyendako pang'ono pang'ono. Nde pomweno mwina chisomo cha Mulungu chomwe chinandibweresano kunoko kuti mwina mwake munthu wanditumikira kwa nthawi kwa masiku amene wawa, ndipangenso kuti iyeyi sanamwalireyi, komano iyeyi angopita mwina mwake akaonane ndi azibale ake. Abusa amene ukuwadziwa dzina lawo? Sindikwaziwa, ndimangokumana nawo, so sinangamakanga pakagulu, komano gululo limakhala lochuluka ndithu. Mwina pamene unkapita kutchalichi ukapemphera, ukapita kula chingati, komanso amene anakutenga wankadziwa? Ayi, sankadziwayi, ndimangoziganiza kuti lero ndi tsiku lakuchaliki, koma ndimakapeza tatha kuti, koma chodabwitsa choti simakhalisa amozi olo ulalikiso sindimauvayi, ndimangokhala basi, akangamba nyimbo za buko moja. Ingozindikira kuti ndanyamukamo, ndili kunja, ndamba ulendo umapita, koma kuti ndinyamukenso kuti ndibwerere anthu sanaweruke, akanisi. Koma mawu anga amene ineyo ndingayankhule ndokuti ineyo ndingothokoza malingana ndi mmene dziko lachitira, chifukwa silingazozo tisene ndingabwerere kuno. Pokhapo ningothokoza Mulungu pasomwe andichitiracho, kaya ni masenga amene angapangawo, kandi kuti nachitati kugulitsidwa, ine ningozisunga kwa Mulungu kuti achite nazo. Pamene pasomvera ndiye pa mtsiriziro pa pologalamu yathu ya Zilipati. Ngati muli ndi nkhani imene mufuna kuti tiulutse mpulogalamu imeneyi, mukhoza kuyimba foni pa nambala iyi: 0821 808 650. Munali ndine Ellen Kabisa. Mukhale madzulo opambana. Ndani wanzeru akuziwa izi? Ndani wanzeru? Ndani wanzeru akuziwa izi? Cherani kuti mumve. Olire, oh, oh, oh.